Ia se toi mai se pat tele mole. Renga ia folasa ia nga tolai ia mai la fioanga o lalo malava. Ia wa au mamau mai lava mai motele sala fai. Ia e au wai le tauwanga. Folafolaina ava. E mo mua ngau wha maruru aku. Sunga ko miki malu. Au kere kaukala I fua malo ia. Mo mua ngau ka kulia langa I whaikarka ko wakapuia mo ka ko kapa aurelangi. Whafkaila ilo ngā lofa mo ngā ngalelei. Whakaunguinga le whamoemoe o SAMOA ala ke wila le nge kausanga. E uinga lolo walakau. Ia kau karikongu o lo whakasi pero ka ko kapa au mai kakou. Ia siangu pele o lalo malava. Pai e inga mal whalkolu. Ai kai ngangi. Se o iku malo whasa leanga. Pai e kupung kausi. Ko o fuifaku. Ia e kai ngangi. Lo mo kele o salafai. Le usonga pule makumua. Alo lo ko kapuainga. Manguia lau mai moanga SAMOA. Ole a le paia e le foe le vali. Ai ka fai mar ka malonga li faku ngai la kaua. Ole leu o lingo van. O pau for fak. O nga fai a o lolo. O ku sai sengi de vai la inga sa sa man. Ole o pai fafo. O pai a fo I falengei. Aisha. Ngai fai ka fua malo ma fua fa lalo. O ava. Ava fai mai fai lo ngafa. Ava mo ngai. Bo ya ava fa lafi. Ava sa fa nga sua. Awa pule makumua. Ava fa mai nga mama inga. Suasami ava. Ale ko ai mula vai lele. E ele malayo niva. Ava ka sua kia malalakea. Ai fefe vale ele kui mangoa. Le ko ai fale ulon foga. Ale ava ka mo ele ka loi. Le ka ami le langi sa ko sfulu e lofisa impava. Ava le ko ai maunga mangoa usala le oi mo ko kuyanga. Ale mawar ka malo sa vai. Alofa. Alofa wa mai aval ka ngalo alangi. Wa sua lua aval ku yanga. Wa onga aval ku yakua. Wa mai aval ku pua. Wa sakia aval mari ko Aisha. Ngoku manga fa papa wa SAMOA. Ya o ke fa fekai. E aval ngalele mai male angelu mai lelangi. Makokoi la welele. Aku mau ngol fasal leanga. Avale nga suakia yoang vidiamu elu lua ngafi makangi ufe ngai mleka. Mafu ai nga ko sua malia mangalo ava so alofi SAMOA. O ke kari kongula. Avai nga li kaya o mail pa ia maulunga lea. Ya. Pali wiali sirfanga maulunga. Masila alofi maya. Paya lo ko fionga inga. Au se mai moa mangingo. Ya ki o ele farkodu. Ka kala fua malo mo fua falo alo. Ava ngari kaya mai mkua ya kufayongo. Ngari kaya mai kama asi mapaku. Alele wa usu falo alo ila uang kai kama pua mangongi amang. Mari mamalu ni ngofo ku ainga ya ki o fuaka. Ya fang fua mai alo ngofuanga mangalo so leo. Se fale waku le malo leo o peru mamea. Lua fua ka walunga. Lua lakas. Lua la pisinga. Se fulu ava ku ngase. Se fulu ngari sa. Aul malai. Oka. Lua afe mar se fulu nga fa. La pa velo alfa so forsa lava makoi. Kulai mai sa manga ku fa.
Aquele com a celea. É anga com wailo ka ku kaya o fesir sirfai. Ava leo leipu. Fai kar sungal ka mai ka e fiongan ko lai faanga, ku pon kau sirfa salanga. Ava leo leipu ngafa. Ya songai. Leisi ava leo leipu. Alo kamalangi fionga ya kuyoki. O ke fa malulu aku ka ko moka ava lo koe ia la mango fongofo e fai ma ava oso ma lo isa la fai ia manguia le Teuila Samoa Ia sei tu fatasi tu wao ia mole. Renga ia folasa ien ngā toloai. Ia mai la fioanga o lalo malava I savai. Ia o tanto sui tau vau le aso ai ia mai le autorovou e whakasa mai le fioanga o Fastouta. Also warm welcome to our overseas friends who are here tonight. This is our presentation. Tonight is one of our important culture in our Samoa. What you call the welcoming of kids, in our Samoa, what you call the Ava ceremony. So please welcome on stage Autarovo e Whakasa from Fastouta. Suifua, whafonga mai. Eu queria só ir no loco, que o colo sagaga mal fulego lá que gaga mal gafa. Boa go fuck grow payer caiu. O logo que fau al blá fau com a caga com boa pule. Olha blá lo fuck qual que o Samoa go fai grow. O wa le ligo fo aqui o pau com a fabalu. Ole wa foi a lolo, wa fa fega se gaula. Wa fia la mal wal balo Samoa. Malo sui al fuego sui confia. Fia la ka para bia para ka peka. Fia al fuego si usili. Ia pa la vale wa aiga kaba. Kaba maiga. Mamalu ya ko buwa pula kuwa barakau ai gar kai balwa fonki. Wa makalo pe foi le klaga wa le wa fioga ko vaksili. Malo basiofo. Al babarwa faiga malaga yo kulaga falupe. Pa ya le wa sua balwa fogua fo vai kulagi. Salam salam buwa balwa giu salua. Kabal mo kele ko lo freula. O paia le ko que faur ka orgei. A boa foi go fa poi la go paur kai lua bal ba. Wa malaga kofio Samoa. Ulo go la ga fu ams plaka bo wal kuya ku fa go fu. Pola pui ko lo ga fu. Ulo ga bali vai ko lau. Wa le bali ko fa lo go ya Samoa. Pola pui pa wa fico fa la bali ko. Au makagi ke ga ko Samoa. Ulo ga ba go sala wa le li ape kuila. Kuyaga kabala. Pola pui ko lo buega me la un kai. Ole wa ko ke fa u kai orgei. O fa pe foi pulego sa foi. Logo aqui ai com a fio ai com pau. Pola pui fala polvo com figa. Sala foi bal capoiga. Logo figa wala fio sa fa cupo le cu mario le cu. Pola pui com figa.
Ulau ka vai kuku wala fio aiga ka pau pal bapu. Pola pui sala au la bla fa funga koko vai kuku. Ulau ka fal koi fal fai ai kubua. Wala fio aiga pal vai balai la kim ka pau kausi. Pola pui la klai ka kui sala ka koko la kaua. Ulau ka fui faku wala fio aiga kupu mai ka gofo. Ai kai ga kupu ka kausi sa fo kula fai. Pola pui ko fui faku. Ulau ka vai lo ko ai ka kubua. Awal fa siga sa ilo bai ava sa faler ka wa pok. Pola pui ko vai lo ba up ya plau li bolo kai ku. Ole wa ka ko ke faur ka orgai. Ai fa pe foi ulau ka bla kele bla le va fikiu ka fikai. Moka ai ku bu ma lau ngam kas. Pola pui ko lo fleula. Ulau ka la ifi bal fala ba vai ka moe ba ku moe au. Fa kulega ba lo ku mau. Mo kai fa ku al bok mon ba pukas. Pola pui al kabang fala furi al bok kwa alo. Ya. Hila lo fi baya. Ai fa ga blaga. Kau kala fua malo fua falalo. Sia vagali ka bayai. E fiaga ele. La malo Samoa. So el fuego su confia. Le fiaga ele palmia blanca pengeka. Malu ya, kumu pule kuau malaka wa ngan kai malwa funki. Teu fai le lupe o el fogakia. Ava ipu. Ava. Ava saku le bangwa lurulo gafi ya wa bangwa. Ava sa le ai kum kagaka, vai baya sukia. E malu vai ela igra pai ko fai moka. Le ava fai kalo gafa. Sa markaba sua sabi ava. Lava lega boy ko koe bagua. Luai ava mul vai oi vai lele. Ko luai ava sala fai. Lava ko ga. Makaya ka mamlar ke fefe valer ko mgo. Lava faga ga sua wa pula kubua. Ava ko fai bul umus pula kaebo. Fai ga kala. Ole ka kala. Ongor ka ko felo ingar ka ngai. Yo le ala ko fai fula ga. Sefulu pesega wayai. Sefulu makibaki bai wasa. Lima wa kuase o mago afala. Ya ora fai la pule wa ulava makoe fasoa. Kula eskoa. La ker kuase le. La maga ko la fo mal kausala e. La ko ke lui mbari ai ga pak kia ka ko kayao. La kere, avalepu, la fiaga la malo Samoa. So ya fai ga ku mau fa vai. Avalepu la fiaga ko vangseli. Wa lo koe. Ola ba goe fai ma voson fai ngamlaga. Ma lo le ba wava, fa kai fa ko fala ava, banguia ka ko kayao. Ia le sunga le ia Andrew, taua sosi me le ia mai sale o mua, tamo whatatala se mata emo, ia se toe tu whatasio tō wao, mo Andrew taua sosi me le mai a whioanga o sale o mua. Awa. Sai le makanga le upu. Sai le ngakaanga le upu. O le kua foi le upu. Le nga kuri makanga unge e le ufia singa ma fai makua. Nga kou whalolo kua le whaukanga lolo. Aisea. Hai mai sa folau solo i langi wha makangi angi. Ele koe e iga o le ifi makau kolo i kua longa ngawhai. Sa iri alo la ka mao whalo seu. Sa ka seu o le iloa. Ko la sia foia ko maunga maua whanga i malama ma lea ko malama. O vao pe le vasa wau su ngafa whaela ngafa la kama o sua sambi a wawa.
Ko e whae e o longa uso so akele le upenga fiki. Ko e whae o le la kua fiki a muri vai o vai lele. Ko e whae. Ale angolea kamali iwa yo lumawa. Si sa fola usora ilangi fa makangi angi ai se i fai fongo ai nga sa kanga loa rangi. Ile sa falo ko ngele fongo ai ava pe nga ke iloa nga aka. Ngai asua kia mafurisia le ava mai longo papa. O vai kingia ngai ka fiala so aula. Ngai fo mai ai me le langi ya kui mangua le ava le ale baka saua. Sa ko konga ai au vambanga ai fai nga aka i kumu mangua. Ava nga ka ngoi sa lau pula ai pu sa lau kapa. Le ava ngai sawa, le ava ngai mangua nga fai fo le fale ula. Ava ile fale kolunga nganga. Le nga lo fisai ko mangua mamari ko mai Yesu ilunga le kai sama. Pasa valia ko le ava. Nga vai fangalele mau so nga vasa kau fi mafui ava ile fanga o puava. Ava nga sikia mai base fau balo. Koi kele malu le manga. Nga muai ava ila lovi malau lala ya kafua mafua kanga ava ile paka. Ava ifalali. Ava si umu masafaka. Si sa ngaulo nga aka ile ngoa ma ava ile ko masanga. Le ava le nga paki ku kuila le make maape nga moe ngaku. Ava le fanga le lumakua ko ya anga ai ka sa wala mangongo ava yolo. Sa fungi masafoku. Nga ko luai ava. Le ava le mawai nga swa sambia vava ngai fo mai langi maku mai vasa. Awale fisida fainga ka pau ai nga malaku kama. O nga ufa belea. Pai ai le fai ga balaga. Nila ko ni ala. Na o fio nga ko ya ku nga fa ngofo la ko fa ma ku ka fua. Kawanga ese malala ki kala relay sale a mua. Sila mbio mbaya babaka maka ngofo. E peyo le ngol balayo le kuya anga maka ngofo. Ai se yo ka fisira fa ile la nga fangu nga ipulo kulela la ufo le nga. Wa vaya ngari kaya o bayele pa ya iga. Le afio nga ya kwala kamare lagi kelea. Sangi le au pepe mal makuo pale. Abanga usu falo alo mai le mbalu ya sai auka. Leu wa iai le lakas. Lua le lupa singa. Kolu ava kungase ua mbango fala. Fava FOLAFOLA. Lima le maki mai vasa. Mo iai maunga o yasa. Peka iai mausa le ngai po kawilili. Ngai mawalo. Ao le malai. Wa fang masaloi ai papanga le komua i le fua wala. Singa lava ia sawa ai ngau fo lau le vasa. O la ke ut fala lo mo lunga le valo u faku bala u mama u mangava o le pea. Mo kukia, kulai mai. O la ke le unga ia sarea. Awale ngaki o sala ma kuwa ai ngasa kwala. O le la kasira. Awale ipu la o fionga le kuya kuwa fa ngofo la ko fal mo ko fua. Yo avolo ko koe. O le mangole fai ma ava so le malanga le pai ngu ya sale amu. Manguia ke wila SAMOA so fua. Ua paia le soma uma malu kai au. Ua paia le soma, vai paia le kua e mas. Ole ai se koi fasa pilimba, ole ai se koi pisa wa lele wa ole kia mo ko faiva. O ngā kai foile ngā kai fale ngā ua maka malu lai ngō sa kangaloa langi. Ai maka ia sale ai ngō sa saumangi. Wa pai ai la ngā kala ngā koa wa ngā lo fia mai la wa fionga kai fo.
Laua fionga misa o le kama kauanga. Afi fio le paia le lau a fongo ma le komiki mamalu le Teuila le ngai kausanga. O paia foi le kalanga ko wa lele fio ku le fionga le li palmio le malo ku ko kasi o Samoa. Afi fio kamo le malo. Afi fio malo asasi mai mo mai. O le paia lava le wa kama ma la ko ainga ma la ko kama. Ai kenga nge pule ma ku moi ku au ma la ka wa ainga le kai ma le va fonki. Ai o ke le ya sainga la le va o pe o ke soli le ngasu o le kai au. Ai mua ngau fa poi o la o kumang. Pei o le whekalanga ia ma kau kia malanga mai moanga ngai sala sa nganga. Pe lapes kau kalanga le angai fain kaat pai o le kai au mala son ngai. Ai mapuanga ia ingia fange malafo le kau le malolo pei o le whekalanga le sangalala. Ai sei o lili wangi le angai fain kare avanga saukia mai ala. Le ava fai mai ngalo fisai ka ngalo mapawanga poilu ai le kama. Le leu si kai ma le le anga. Ai fai mai o le ava ngaki le ka waka o le lea mai le amakanga. Nga fe mama aki le papa inga ua fia kala so ngafa. Lele wali wale ka ko soi fuanga inga ua kofo la u mo le vau. E onga koe mala. Ai fai mai o le awa ka kase sua ava. A lewa mawaile ngo ava. Wa paia ai la falegei, wa paia foi, pei o kala ya faleo. Maua kau fai sungu ia o le langi. Maua whakaua kai le la ma le masinga. Maua ngō foi ai sua maua lolo, maua savei o lolo e seunga. Wa mapua ke sao, wala langa ngalu fule faa. Kai ai au la wila, maua ombia ai au le vai ngalu. Maua sau ai foku i ulfau. Wa le ava whakupu ma le ava whakamali. Ava ko fai mo ka wa malofe nga soloa. Ava sa whanganga sua wa pule mkumua. Ava sa fala lafi el fale upoli o la ko fale malalfanga. Ava sa whainga kaonga o song kala ai ange. A lele waka kala o ngolo silsile le lio ainga. Fionga le li palmia, kama le malo. Ai ke ngange malo asiasi mai mo mai. Ai ale makua kaulafo ma le au kuo le nge yaso, SAMOA la le lei. Ke fali wesi fanga ma walunga i lau, a fionga le li palmia. Kama le malo. Kai ngange malo asiasi mai mo mai. Leo o kauli maiga le fainga malanga i asao kai au. Wa ava le ali kai au ma le usu falo alo. Ava le ipunga fio mai ai le fionga kai fongo. Ava le usu ale nga umia mai el komik. Ole o la FOLAFOLA. Lua lupsinga. Lua lakas. Lua ava kungase wa mango falali le. Ya au le malo wa lava makoi. Ole a failo yel pule. SAMOA. Ava le fionga le li palmia. Ava le pula fionga kai fongo. Ya ava koi. Ole mangoi ko ngei la ngai umi ka wal mangal ka ko wasu. Kai fa ko fale ava soifua ma manguel Teuila nei tausanga. Ava.
O ke mangaku o lele wa pa ia ma mamalu le so. Wa lele wa pa ia lunga, wa pa ia lalo. Wa pa ia fale, wa pa ia fafo. Wa lele wa pa ia le kamalelangi, wa pa ia le kamalelele. Wa pa ia le vasa, wa pa ia le vasa, i vasa. Wa pa ia le kupua ma le makara. O le fesilie pa ia isia. A lele wa pa ia le kua le o le so. O wa pa u le lof sal kui makua ma malia koa. O wa lele wa le mafuari. Inga wa logo le fua malpo. Inga wa pa u le lof sal kagalari. Lele wa fai fala makara. O wa le galo luvao e pelo opu ngai le masiga. Le aso wa kofa. O se kaya galufi. O lele wa ko ai bonifu kia fakas. O la wa mabalu wa le frakia. O wa pa u le kwa wa ma foma. Ai mai lo ko e pare lo ko ma ka. Ai se yo li wange se fa pula la ko kamalo. Pe yo le maku ga salai. Fa fu ai lo wa fa. Ai magalo le leo ka kula. Wa le se funga sau pu sa ko vo. A lele wa kala kai o muri au ngo kala ko. Ai si le malo mai. Sui la sunga tai tai fo. Le fio la wa fio ga misa telefon. Si la malo mai. Le sui la sunga le alipule. La wa fio ga pul si le mataga le ga kulis. La wa fio ga pali. As ka ngai mala mala mal pai mal maveses. La o ko komiki malur ke wilo mo ngai kausang. O ke kaukala le ke mal falo. O gol fam ga kuinga mal fam mal wingo la ke wilo Samoa mo ngai kausang. Le ga fa ka. Le wali kaya li ngolua mai. Le pai le fio le alo li mai. O fia mai seve ma fa. O li kaya su mai ku mo po mo le la ko ai. La swal le maus falo. Le mabalu la fklenga sa soa ma fa fa sama. Oi kai ngai fo. Fai ga kale ali kaya li ngolua. O wale fio mai le fio ga ya se yuli dalo mari ko. O li kaya li ngolua mai fa fio li. Uswalele maus falo la fklenga wi. Mau puya ke saunia. Leo le au kala ya. Se fai mai ava o kala lasi. O ava yo yonga kale so nga kala. O ava vele nga o ava vele fala. O ava sa so kai lele wo mama. O ava fai mai sa ko fai mo kai kapo ia le ko fai loko. O ava sa mo ngai lawa e pola pui le fa kanga o. O ava sa fa polo mfanga ga su wa pule mkumo. Lele wa kala ai le so. O ngol ngal wenga le ku. O le au kala lo ya. Lua lu pesinga. Lua la kas. Lua va kungase wa mago le lei fala. A le malai. Se wa ko tingol kamba pe va ka silinga moela. O le papa ve lo fa so lua. Wa lava makoi. Ulai sa mak. Quer tu gase o mago le fala ai ko maga mar causa la ko ke lu mai san ko le so wa ka wa ke ala vlai wa le fio la wa fio el tai fo la wa fio misa telefon Mali ke le psiga wa le fio la wa fio le li pulsi lo fioga pali. O ava ko koe. Le ama go fo lu gei. Se kalama singe ai le teu mal falo. Fa kai te fa kup. Kai fa kola fa yava. Soi fua. Lele fa kai fa ya de ka ko ka ngalwe. Ya alo maya le se tanto Folafolaina ava le committee mai te vea. Ava. Ua fama lo feta lai fa alo. Wa e fa poi ai la mea pa yo le maota. Wa e sisi foi le atumua le tai au. Wa e fa manusina lupe mua le fai vai vau.
Ona whapea leo se ta ofi. Le anga o lele wa tafa manino ata ata o tau lelei. Ina ua la foia ata ata o le malu o fiti. E pea le whātusa o pili pa u. Ina ua tutonu tutoa le so. Wapa ia le nā talanga atoa. Wa susu mailo susunga le prestene. Whapea le mamalu o le komiti. O le afifio lava leo Tuiātaga ma le uso ali. Va alai ma le tauso. Ma le nofo a maopu. A o se mai moa le fale ulu masale a au mua. Ma laulua nofo a fale lua. O pa ia mama malo le aso. O le whawhea ngainga foi leo se nga ula. A wale aso ma le wha moe moe. A whaifo le fui atua mafa fili malai le atutia. Ona whatunga loa leo li seu o le tua vau. Ai a langa le mafua au mamau. Ona whatu o wheloa leo tau tai o le ngātai whale. O te le vivi tamai le atu maniu. Pētu umasoa a wae whaingata pa ia o Samoa. A wapa ia lu mama ota o matangi ala lua nei. Wato ai i sui mamalu o le malo Tuiātaga o Samoa. Wapa ia foi mama malu tupua malao ai. E pui e tu mua mapule i tu au maala taua. Ainga i le tai ma le vaa o fonoti. O tama ma ainga, o ainga matama. O pa ia mama malo le aso. Tu lona le tai au ma le aso. A o ava nei o ava le so ona o ia. O ava vele-velenga, o ava o whaele leanga. Mali. O ava sa tu whatua ni utua maota malawa. O ava sa tu whai maota ai moi lawa. O ava sa whanganga sua wa pule matumua. Ai ngase. A ole nei wa e to whawhatu puto whawhata mali. Wa e to whawhatu mua wa e to pule whapule. Wa mafu ai o na tālame asina. O na olo sila i la tātou maftanga. Sila whanga mawalunga mai ala sunga le pule sili o turisi. A se mai moa le lava loa lo o tau ofisa mamalu. O te whai lo atu ma lo wha alo. Le a ano a tamali ina li tai au mai ai Tuiātaga ma le uso ali. Va lai ma le ta uso ma le nofo a maupu. Ha o le usu wha alo ya fale ulu masale au mua. Ma laulua nofo a fale lua. O leo wa yo luma abasi. Wayai le lupesina. Lua la atas. Lua uno le yasa. Wayai maama tungase wa mango na fala. Ma le afa wau le pule awa walava matisoi. Tulai se manga matalia. Se ale tungase le lupesina. Awa se ava le pule sunga le minister tourist. O ava lo titoi, o le afai ma ava oso le ofisa nei. Ma faftai fa alo, ma alo le mau ava, ua malia fa alo. Ia malia le Teuila Samoa. Kai, kana ia. Ia, le autar vou e whakasai mi tau tuta, si la fia whampasino. Leisi, FOLAFOLA o. Ia o moanga mai ki avea. Ma lo le fa ma popo fa tai ko ngase. Ia le lei ora fio anga ne fa ile tana na fanga le povi de la vea ia ia de ia fa tai ia alo mai ma tau tuta no to sui na le auto vo e fa casa em tau tuta mo si le fia auto wa fio Ava.
Sa kau se kangalo pap. Papa. Kau se kamba. Ole lof ye sa nga sol ye skak. Wamar kup. Wamar we. Wamar kapau. Wamar fala polu le kupua. Paya menunggu masa pelakem. Paya mau ngamangu ausal. Paya fuifak. Paya vai kuku. Paya fingau. Paya makia kuau. Paya farkoi. Mapaya vai loa. Lea wai fau mai singave maulu mako kua. O kua le va pipi ma le vai koe lau. Ua paia makangi ala lua ua lea ua kula fonga le mangu ngasa ili mafua. Kawaia ngase. Ua paia ua lea fio ai la fionga le kai fong. A fia le sui kai fong. Pa pea le mamalu or komiki fa for ke wila ngai kausanga lua fe males food. O paia la valea ua le fia la ua fionga le mingiska. O la ua fionga le sui pale mia. A fia fa lulunga makaka SS. A pele mamalu fa lulunga makaka SS. Kangaka ka fa mai faf. Ua malu mangu foi le funga kia ua le pa ia SAMOA ua pok. E moli mawinga ke wila lua fe males food. Pa ia la valea ua le fia kama malako waing. Ainga foi malako kam. Le mamalu le usonga ku mua mapule. Iku au malakau. Ainga le kai ma le va fonki. O pa ia ngao SAMOA mai le vau. E aku le fa vau. O le angungu aku. Ai ke vai fa ilo le lupe mua le funga kia. O fa mangsinga le akor selar kau kai. Awa le luma vasi le o kauli mai. Ava fai mai au mie kala lo ngaf. Ava fai mai mamal. Ava paka. Ava foi fik yo ngak. Ava fai mai a koi kum mau. Sua kia fak yo ngaka ya wai mau. Ava koi ya wai mau. Sua kia fak yo ngaka kum mau. Ava foi sa koi le kof. Ela foi ia nga aka i moang. Ava foi mai sa koi la pua e fai foi le langi kua lua. Ava sa koi fa nga fing. Ai fai foi le langi kua iva. Ava sa fala lai pa o mok. Ai sili fa wala. Ava sa fo e aki wa pule makumua pe afika loloi. Ava foi sa fanga nga sua wale nga luenga pa ia le kua. Ava ele so nga kia. Ai pe kai o leu makala ya senga lo finga ngalu. O ngalo mga kuile so ma le fa moi. Ka fai ma pe ia la le ka malonga li faku ile ala kau. Fanga fuai lo ngofang. Ai mangalo so leu. Sila lo fi mai ala wa fionga kai fong. Asa mai moi le mamalu or komiki fa for ke wila ngai kausang. O ke kau kala i fua malo, mo fua fa lo. O fua fa eleleang, o fua beleng. O ava le likaya ma le usu fa lo. Ava ngari kaya ma yai le pa ia alo sing. Fai faler salvalas. Ai usu fa lo ma yai le farkolu ma le mai ngalep. Lo la ko lua ma upu ya ku sa mau. Leo le au como fai Folafolaina. Wayai le lakas. Wayai le lupisinga.
ai mava kugas, ua manga whala lelei. Aore malai, e lua afe ma le sifuru. O lea ua ako kupe le whala, ua ako kingo le kama. E peia le whekalainga ia wa kausilinga mo i leanga. O lea whailo i aila pu le whasoa. Aua o lea ua lava ma koe. Kulai sa umang. Kere kungase lea. Aua le ngaki o kangoa. Kere le la kasi lea. Aua le amale ipo le fionga le kai fong. Ava koe. O le amango e kari masinga ia ai lau whaalo alu. Ma mga kuai per ke wila ni ngai kausanga lua afe ma le sifuru. Whafkai mau ava. Ma lo whako whala iava. Malo. Ia. Lau sunga lau pama yese. Ia. Wa mai lo taimi. E mua o ngau kapui le kapua kupo ma o wha poi whala au kumangu. Awa SAMOA malingei po. Ai mapuanga ia I longo e le kapuko ali. Ma e o wako. Ai o ke mua I kār kawai mako o ma o sa lua le ko o makua. Peo le whikalainga le seunga I foifo alo le kuiaanga. Awa o lea ua kau lau o le whamoe sa lupe. Ua kingi pa o le uko e peo le upu I le vai. Lele ua makalupe ai le seunga. Ua I asafo I le keunga. Ua asafo I le vao le kuifiki. Awa o le lenga le fongakia ua pau le kua au mafua malu. O lea ele koe iai se kase koe sa pilima pe koe lankila. Ua folaula le sou. Ua sau kua fia lau o le fou. Ai manga loailo uleo e fangfua lo ngofanga. Ai sila fanga mawalunga ia la ua fionga le kai fongo. Le mamalu o le komiki o le Teuila. Pai ala vale fasingo le fio le mingi ska. Male mamalo le makanga luenga o kangaka ka fao mai mo mai fafu. O ki kau kala o ngau le whalalo ava lea. Ava. Ava sa ko wha I maoka. Ava sa moe I lawa. Ava sa whawanganga sua au apule makumua. Ava sa pui ai le whiau malanga luenga aleli. Lea ua kakala. O le ava foi e yailonga kupuanga e leo koe po ai malae. Ua mangingo maka le vai. Kupuanga I fiki mangu am samongei. Le kupuanga I fiki nga kupua el kunga mau suasa mia I ava. O le kama singa paula le afinga o falua seu. Ngangu ngofo mal kuifiki. Le ava lea nga malanga mai masoala kikele upenga o fiki. Ma le kenya o muli vai lele ma aka e wha. Koko le aka e kasi, fale alupo. Koko aka e lua e safok. Malanga mai kumua ngai koko le aka e kasi vai lele. Lea nga kupu maola e nga ake le isumu lo ngai o kulou. Lea nga mau ai le malayo le ngingiva vai lele. Lea lava lea. Nga malanga mai ma kui feai o le alo le kui fiki. E fai maonga oso le ava mango. Le kupuanga I mangua nga kupua le kunga mau ava ali. O le akali o kangalo alangi la fingo le kui mangua. Le ava le nganga koi a mangua a kose yo le kumkumu maunga ka ua le kawalunga mangua. E feai lau, feai aka maonga. Anga ka pe malala kea. Malanga mai manganga mai le aka kasi. Le anga koya ele. Nga se ya sawali. Le avalava lea.
Nga kau awai male ko I kualangi. Male kui mangu ale nga kai falo le kui mangu. Mau wai le lau kamu kafea male kai sama. Le kupuanga I Samoa nga kupua el ku nga mau le aspai. Ol kamai kai ngasi. Le nga ave o nga aka makukoi konga akoa. Ava nga yai ava ia. Leo wa feilo yai malo. Leo wa ali kai au mai yai le sunga le fafe ngainga. Ai usu fa lo mai yai pa ia le kale sia singamonga. Leo le au Folafolaina. Wa yai lu pesinga. Wa yai la kas. Ava kungase wa mango fala lei. Ole a failo yai la pule wa lava makoi. Kulai se au manga. Ke al kungase lea. Awale ang kongol kako kayao sisifai. Ke al lupe singa lea. Awale avoip. Fiong al kai fongo. Ke ale avale awale sung al fafe ngai nga singamonga. Avalo koi. Ole amango nge ye umi kaul mangol kako afiafi. Manguel Teuila nge ko sanga. Fa tele na vala pa ma yese tu solo sao.